Abangke neli kipudam kasorsa manmat po he. Ta ho ha abangke BJP atum abangke non ke mane joining program ke aphi alam lo. Kibi bedet nangpo lo, abangke development lok si keklem nangpo lo. Pini Hamren atown along tovar ave. Harlong ive tovar, EM, dak EM do, deputy chairman do, MLA do, non MAC ta do, BDC chairman do, Harlong ive tovar ilitum damlo. Serious pini osor lo atum keso jongsi emergency kachevan pulote to Hamren a-medical along ta nangli mangle ne ma. Lason a-condition si mandet. Lasi BJP along kedun kangtung tegal hai eson ethe dolo. Lapen ke BJP atum joining program kebi nangkok alamthe abangke aphu atar lok arthu si check jo. Ahok hake APHLC atum rat kachetoar ni abang si adon si asuri suri si nangkejon. Laso alamthe Karbi Anglong arat, Karbi Anglong adang, Karbi arat aphan neli lamthe pilingtung, pini kachingrum along jongsi bang ave pulote itum akhei kevir jar jir dingdelo pu abangke neli pini wai dak klarsa pen Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Kedamtang ningkan pho ningkan kep aphrang ke Congress a-government lo. Sir Doctor Tuliram Ronghang CM dokok pen Congress arni punon, BJP arni pini anta Socheng arlo kachingthur a-development pu kipu pu abang alam si than vare chor akam ke nahok ta ave. Neli pini labangso amei along pen, ba labangso ahongjai along pen Sir Tuliram Ronghang aphan BJP aphan challenge hai je Socheng arlo mesen a-development ave pu alam abangke tovar langdam manang, me lang langdam manang, lapen school langdam manang, pini ladak Socheng along thangta kachingthur ave laso BJP atum. Lasi kachingthur klem thekthedet a-BJP atum along ke neli chelangdun ingtungte, lahelo alamthe abangke. Labangke neli ta, neli jongjung hoi pen, penang adi me contact long he, penang na PS along ke lamthe pele long. Sitame kapele li adim same alanglitum same, la neli son thakthak kamatha pen, penang an pini nang emas un don pharo hini bak dokok ibon. Don pharo hini, don pharo tamat dokok i. Lasi choro lo alanglitum same lapuson kamatha kache-realize thek apot kurvangthu pajirlo. Lasi ansose Karbi Anglong arat tribal akhei do-an ansose labangso party along nangchepokdun pet pen itum ning isi, ingthin isi pen autonomous state kapelong thu daprang aphan itum kadokave ta kengkam isi do nangpo pusi neli Karbi Anglong arat aphan choningrilo. Isi nangkarju ni thon dan pathek lo Congress along. Lapen pini arni abangke APHLC, mate All Party Hill Student Conference along si pini nangli bangta kacharvadun theklong, lasi laso aputhak nangli kopi akamatha, kopi akekroi, kopi aning kethe pensi nangli dak chepa-ok. Hemprek apharman ning aklong pen kar-i ajoksi ASDC along ningkan ingkoi dolo. Lapen Socheng constituency along secretary arpu neli ningkan kep klemlo. Ta ASDC pen Hemprek akechesong akam abang klempon pememedet. Lapen rat atum aphan ahok alam than thekthedet apotsi pini abangke neli laso party aphan Hemprek kehang akam abangke ASDC pen chokche pu neli ning aklong pen thekdam longlo. Lapen kedamtang election ahut ke Congress alongsi neli alomso klemdunlo tema seta Congress ke non Karbi Anglong along Hemprek apharman ta keklemji aphan agenda ave, lapen Congress atum abangke poklana akamsi keklem ahok neli theklonglo. Lasi non abangke neli kadokave langthai pen abangke APHLC helo, Hemprek apharman, Sixth Schedule apharman, khei apharman keklemji pu neli ning aklong pen neli kroi peme lapen neli ning arongpik pensi laso party along pini nang-arjapdunlo. Laso party pen Sixth Schedule apharman, Hemprek apharman, khei apharman, longri apharman keklem along neli ta pini pen ke jakong do-an pen neli cherapdunji aphansi pini pen neli arjapdunlo, lapen klemdunji pusi neli lam chak pachipilo.